Una piedra bruta de color aceitunado, 5 metros de altura como un cono truncado. Allí la diosa talló su cabeza con la nuca frente al manzano, divino rostro mirando al pueblo, pueblo viendo la diosa y tras ella el árbol. Para tamaña obra los tartesos emplearon escultores entregados que tardaron 5 años y décadas al pulido demandado. El pueblo admiraría a la diosa fuera y podrían recogerla desde dentro. Y así, ese menhir que despierta fervor en los pueblos encarnó la cabeza de Pirena y su culto al fuego frío eterno. Pirena, que conviertes a los hombres en dioses a cambio de una promesa, requisito de tu gracia es que pierdan su cabeza. Si pasaban tu prueba del fuego frío, experiencia de tu mirada mortal, era solo para aquellos a los que morir no les pesa. Oh Pirena, los que recibían tu mirada mortal, de cierto caían y jamás se levantaban, pero algunos sí lo hacían, y eso es suficiente para arriesgar el final de una vida sin sentido y ya pesada. Y vosotros, los que despertabais de la muerte, corazón entregado al fuego frío, por su gracia os esposabais con la diosa y con ello revivía el elegido. Elegido hombre de piedra inmortal, hijo de la muerte. Los peregrinos llegaban a tu colosal efigie contemplar, ofrendas te traen para allí reflexionar, si la prueba del fuego frío pasarán, tal vez a la ilusión deciden regresar, pero muchos a la muerte enfrentarán. Muchos también helados de espanto ante tu antiguo rostro revelado, y no menos los que huían o del mismo terror morían. Y es que el menhir original Atlante fue plantado por semidioses miles de años antes, que nadie existía sobre la tierra capaz de igualar traslado de tan colosal piedra, colocada en el centro de un espeso bosque de fresnos sin ningún árbol talar, es obra inigualable de los dioses en la tierra. Quien lograba reponerse de tal impresión inicial y los detalles del divino rostro contemplaba, dominado terminaba por el pánico que la diosa con su gracia regalaba. Porque lo que tenían delante no era una representación de piedra inerte, sino la misma imagen viva de la diosa. Pirena se manifestaba con su muerte. Su rostro aceitunado por la piedra, de indudable belleza aria, óvalo de cara, frente amplia, cejas pobladas, arquetípica belleza de la raza blanca. Ojos cerrados, redondos y perfectos, nariz recta y proporcionada, mentón firme y prominente, sobre un delgado cuello pero fuerte, y su boca con el labio inferior algo más grueso y más saliente. Esa era la nota más hermosa que tenía, boca levemente abierta y curvada, en su sonrisa apenas esbozada, un gesto inconfundible de cósmica ironía. Y su cabello, un peinado sin igual, que torna aterradora su belleza, 18 serpientes de un realismo excepcional, 8 a un lado, 8 a otro con longitudes escaladas, 2 a los ojos, 2 a la nariz, 2 al mentón y 2 a la boca, rodean y coronan la belleza de su cara, y otras 2 más pequeñas sobre la frente, colocadas las 18 simétricamente. Cada serpiente en actitud desafiante,
y las 18 mirando hacia adelante. Eses en el aire formaban colmillos mortales, abismales gargantas y terribles fauces abiertas. Terrible ataque mortal del que avisaban era su melena de cabellos ondulantes. Y en el solsticio de invierno, durante el plenilunio más cercano, pocos renegados de este infierno se postraban en el claro que daba así el menir al oeste del manzano. Hacia el cenit, transitando el cielo, la diosa luna Ioa aparecía tras el árbol. Podían ver así los elegidos, el rostro de Pirena iluminado. Comienza el ritual del fuego frío. La tensión dramática crecía cada instante, presencia pavorosa que ha brotado. La diosa los mira intensamente, haciéndoles llegar su brazo helado. Bellas bailarinas danzando sin igual, desnudas, adornadas, lascivas e insinuantes, de largas melenas, se muestran anhelantes, invitan a placeres del amor carnal. Pero ay del que cayera al fuego caliente, gozaría de una noche que jamás ha imaginado. Al amanecer, sin embargo, sería asesinado. Esa debilidad se pagaba con la muerte. Los que aguantaban mirando a la diosa y solicitaban cumplir con su promesa, verían abrir los ojos a Pirena y escuchaban la canción del fuego frío. Oh Pirena, diosa de la muerte sonriente, tú que tienes la morada más allá de las estrellas, acércate a la tierra de los elegidos que por ti claman. Oh Pirena, tú que antes amabas con el calor del fuego a los elegidos y después los matabas, recuerda la promesa. Asesínalos primero con el frío del fuego para amarlos luego en tu morada. Oh Pirena, haz que muera en nosotros la vida cálida. Haznos conocer a Calibur, la muerte fría de tu mirada. Y haznos vivir en la muerte tu vida helada. Oh Pirena, tú que una vez nos concediste la semilla del cereal para sembrar en el surco de la infamia, mata esa vida creada y deposita en el corazón del elegido la gélida semilla de la piedra que habla. Oh Pirena, diosa blanca, muéstranos la verdad desnuda por Calibur en tu mirada, y ya no seremos hombres sino dioses de corazón de piedra congelada. Calibur, tus elegidos te claman, Calibur, tus elegidos te aman, Calibur, muerte que libera, Calibur, semilla de piedra congelada, Calibur, verdad desnuda, recordada.